Jumpa lagi bersama Bosan Tampan di hari ke-6 di lokasi kedua di Landung Sukamaju. Dan sore ini selesai pemasangan atap. Dan kita lihat posisi lubang masuk yang ukuran 40-40. Dan ventilasi dinding, ventilasi palpong yang dikasih ram agar burung-burung pengganggu tidak masuk. Dan di atas ventilasi kita kasih anti tikus dari semplat yang berukuran sekitar 20 cm. Sekeliling gedung ini kita kasih semplat untuk penangkis tikus. Dan semplat yang bagian bawah antara kalsibor dan pasangan batu untuk mencegah meresapnya air masuk yang jatuh dari kalsibor. Bersama Janggo mau mandi. Hei, Papa. Halo, Papa. Hei, Papa dari mana ini? Mas Grita? Papa ini cerah main di sini lagi. Hei. Ini naik. Lupa kok. Ada di sorok, Kak. Pakai tuh, Cek. Ya, ketemu, Kak. Tampak dari samping kiri ventilasi bagian palpong dan ventilasi dinding yang menggunakan pipa 3 inci. RBW yang berukuran 4x7 di lokasi kedua Landung Sukamaju di hari ke-6. Jadi insya Allah besok sudah kelar. Kemudian lokasi selanjutnya 7 gedung di Sopeng. Jadi tetap di channel Bosan Tampang Walet untuk menyaksikan berbagai jenis gedung dari permanen dan non permanen. Tampak dari belakang. Jadi ventilasi bagian palpong yang perai bagian menara. Agar palpong tidak panas, dikasih ventilasi berukuran sekitar 20 cm. Sampai jumpa di video berikutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.